Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu. Amma ba'd. Kita sudah mulai nak masuk kepada pembahasan manasik umrah itu sendiri, mengkaji manasik umrah secara detail. Dan mulai hari ini, setiap permulaan kita mulakan kajian kita akan sama-sama membaca bacaan-bacaan yang perlu kita hafalkan, kita ucapkan dalam kita melaksanakan ibadah umrah. From this week onwards, kita akan baca all the bacaan-bacaan. Bila kita melangkah keluar rumah untuk melakukan umrah, keluar dengan kaki kanan, kemudian seperti mana kita baca kalau kita nak keluar rumah apa dia? Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Okay. Now, apabila kita sampai di miqat makan, itu kita di atas pesawat, atas kapal terbang, kita akan sama-sama membacanya, tapi baca sendiri-sendiri, bukan beramai-ramai. Baca sendiri-sendiri bacaan talbiyah umrah. Sama-sama kita baca labbaik Allahumma umrah. Baca labbaik Allahumma umrah. Lagi sekali labbaik Allahumma umrah. Sebenarnya dia ada dua bentuk bacaan, sama ada labbaik umrah ataupun labbaik Allahumma umrah. Tapi secara sempurnanya lebih baik kita ambil yang labbaik Allahumma umrah. Lagi sekali labbaik Allahumma umrah. Kemudian kita lanjutkan, kita teruskan dengan talbiyah sepanjang perjalanan kita. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Kemudian setelah kita sampai di Mekah, nak memulaikan ibadah umrah kita,
kita masuk Masjidil Haram. Sebenarnya nanti saya akan rincikan tata caranya, tapi sebaik-baiknya kita masuk dari pintu salam, babu salam. Cuma sekarang ni saya dengar pintu salam ataupun babu salam dah tak ada lagi, because they renovate everything, dah berubah. So that means kita boleh masuk dari pintu mana saja. Cuma apabila kita masuk masjid, tentunya kita harus membaca bacaan masuk masjid. Apa dia? Allahumma aftah li abwaab rahmatik. Ini tak ada dalam sini ya. Ini sampaikan. Masuk, every time kita nak masuk masjid, baca itu. Allahumma aftah li, Allahumma aftah li abwaab rahmatik, abwaab rahmatik. Allahumma aftah li, nah, dia Allahumma aftah li, Allahumma aftah li, Allahumma aftah li, Allahumma aftah li abwaab rahmatik, abwaab rahmatik. Ya Allah, bukakanlah bagiku pintu rahmat. Itu yang kita minta kepada Allah. Itu every time kita masuk masjid, any mosque. Jadi kalau kita masuk nak menemukan Masjidil Haram, nak menemukan Kaabah, tentunya kita masuk masjid, Masjidil Haram. Jadi masuk masjid itu kita ucapkan Allahumma aftah li abwaab rahmatik, dan melangkah kaki kanan. Kemudian kita langsung, kita tak ibadah apa-apa. Tidak ada solat tahiyat masjid, tidak ada apa-apa. Kita langsung masuk ke Masjidil Haram, menuju ke Kaabah. Apabila kita sudah nampak Kaabah di depan mata kita, tak kira lah jauh ke dekat, asal kita nampak, masing-masing berhenti melihat ke Kaabah, kemudian membaca doa. Ada dua bentuk doa, kita boleh pilih salah satu. Melihat Kaabah, baca doa ini. Allahumma antas salam wa minkas salam fahayyina rabbana bis salam. Lagi sekali Allahumma antas salam wa minkas salam fahayyina rabbana bis salam. Itu satu bentuk doa. Ada lagi satu bentuk doa yang sempurna. Saya lebih cenderung membaca doa yang lagi satu ini, kalau kita boleh hafal, but it is quite long. Sebenarnya kalau pun tak boleh hafal, kita boleh saja melihat, bawa kertas, baca, boleh saja. Ikut saya, baca the next doa ketika melihat Kaabah. Allahumma zid, Allahumma zid hadzal baita tashrifan, hadzal baita tashrifan wa ta'ziman, wa ta'ziman wa takriman, wa takriman wa mahabatan, wa mahabatan wa zidman, wa zidman syarrafahu, syarrafahu wa karramahu, wa karramahu wa ta'ziman, wa ta'ziman wa takriman, wa takriman wa birra, wa birra. Ini bacaannya. Lagi sekali Allahumma zid, Allahumma zid hadzal baita tashrifan, hadzal baita tashrifan wa ta'ziman, wa ta'ziman wa takriman, wa takriman wa mahabatan, wa mahabatan wa zidman, wa zidman syarrafahu,
syarrafahu wa karramahu wa karramahu mimman hajjahu mimman hajjahu wa i'tamarahu wa tamarahu tashrifan tashrifan wa ta'ziman wa ta'ziman wa takriman wa takriman wa birra. wa birra. Jangan gundah gulana. Kalau rasa panjang, nanti insya-Allah every week kita baca lama-lama kita hafal. Tak perlu. Sekarang pun saya baca yang pendek-pendek je. Tak satu ayat panjang. Nah, kemudian sudah melihat Kaabah, kita langsung nak memulai ibadah umrah kita. Kita menuju ke jurusan Hajar Aswad. Ada gambar tak? Kalau tadi gambar umum Mana gambar umum okey. Now, ini tak nampak clear sangat, tapi kalau ini Maqam Ibrahim, artinya Hajar Aswad di sini. Tak nampak berapa ramai So, kalaupun kita datang dari angle mana sekalipun, kita harus menuju ke Hajar Aswad. Sampai di Hajar Aswad, kita melakukan satu bentuk ibadah yang belum saya jelaskan secara rinci. Nantinya akan saya jelaskan lah, bukan sekarang. Cuma saya nak kita konsentrate terhadap bacaannya. Sampai di Hajar Aswad, kita menghalakan badan kita, mengarahkan badan kita ini menghadap Hajar Aswad. Kemudian kita membaca Bismillahi wallahu akbar. Baca Bismillahi wallahu akbar. pendek tu. Bismillahi wallahu akbar. Bismillahi wallahu akbar. Kalau nafas pendek, baca je Bismillah wallahu akbar. Kan? Okey? Nah, kemudian kita mulai tawaf. Sampai di sebelum itu, kalau kita lihat kepada kertas kerja kita, muka surat 1A, selepas Bismillahi wallahu akbar, itu ada dua bentuk bacaan. Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafa'an bi ahdika wa ittiba'an li sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ini sebenarnya bukan bacaan daripada Rasulullah. Artinya dia bukan merupakan perbuatan atau bacaan Rasulullah. Dia hanya merupakan pandangan pendapat daripada Imam Asy-Syafi'i. Imam Asy-Syafi'i kalau nak mulai tawaf itu setelah Bismillahi wallahu akbar, beliau membaca Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafa'an bi ahdika wa ittiba'an li sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hanya sekadar untuk menyedarkan diri kita. Ya Allah, aku tawaf ini kerana beriman kepadamu dan membenarkan kitab sucimu, kerana memenuhi janjimu dan mengikut sunnah Nabi Muhammad SAW. Itu saja. Dan kemudian zikir umum, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, itu adalah zikir umum yang dapat membantu konsentrasi kita dalam tawaf. Dia bukan satu ketentuan dari Rasulullah, bukan. Tetapi dalam perjalanan kita itu, daripada kita merepek meraban, cakap tak senonoh, bercerita yang bukan-bukan, lebih baik kita isikan mulut kita dengan zikir. Zikir yang paling baik inilah dia, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Okay? So these two, it is not from Rasulullah. Saya perlu tekankan. Tapi hanya kita isikan tawaf kita ini. Kalau awak nak baca yang lain, silakan. Subhanallah, subhanallah wa bihamdi, subhanallah al-azim wa bihamdi.